Shang laban da do jangmai, ho All India Radio Kohima, dau chi kuga in kuchin ho budi go san jang lam dan khang da. Dau na pengalang ibau L Jangsomba, shang la kong nyungalang hei bida. State sorkar dan ku vitushi class ku thik kabu offline classes le labu shanga sakubu ngakam long digon ki. February jawe anek ngau ga jagan class jega sat saugo, lebu jam hanip mai laba vitushi pechan anyen samong sakubu kilabu hoba. MPF dan ku regional parties dan nok yau shongai mang ang bedege, thang jaman tedang lola shanga dan gai. Tau ngalang pandoi, hei wida. State sorkar dan ko COVID-19 limga sadanan gila shanga vitushi class ku thikabu offline classes lela bu shanga sat kubu ngakam long digon gi. Nagaland Chief Secretary J Alamai made order au vitushi class ku thikabu au yau dan po anek ngau onen gi hawan dan regular si offline classes laula shanga hau sawai COVID-19 moli khangbo bu dos ho len gichan doko lagai. Hoba, au yau danai moli aliko ki hawan danai RT-PCR, CBNAAT, TrueNat a, jalau anek ngau wi go COVID-19 sha negative test kambut le chungan laula ngedigai. Order ho, PIL, Guwahati High Court Kohima Bench ka School Education Department dan go, vitushi class anek che thikabu shong, regular class laula, vitushi shongai, vaccine ho songa len kichan doko ngedibu kubu dan go order ho long digon ki. State sorkar dan go state a vitushi class jega sat sago offline class lela shanga, lebu jam February jawe anek ngau, 2022 ga jagan han im ai kulabu lau sigai vitushi dan shong, pechan anyen samong laula sat kubu kilabu doko langai. Nagaland Chief Secretary J Alamai, order a, vitushi bu nyusi bawai mang ang bedang go chandat bu ho len gi hoba, lebu jam han im ai bu hanai, school ga bu, lanyu lan bau yua non-teaching staff bandau wai COVID-19 moli ho len gila ngedigai. Mang de moli ho aleko kya la longa, RT-PCR, TrueNat, CBNAAT ho chalo anek ngau wi ko COVID-19 negative test kambu chungan laula ngedigai. Hoba, sangla dola SOP kubu ho kanggo seko chungai chung haula shanga kai ngedigai. Naga People's Front, NPF dan go regional parties pandau nok yo shongai mang ang bu dege thang jaman tedang do laula shanga langai. Met meeting a party dan go Manipur a NPF candidate dan anik nibo bu Legislative Assembly election 2022 a thik hapti la shanga mangbon khambo ko nongai go kibi shanga langai. Party le boi Indian sorkar si Naga negotiating party do Naga political issue ho tong de kapcham songbala langai. Hoba Indian sorkar do Naga gawan si chang nabai aidang ga AFSPA ho tong de kuktila shanga gai langai. Lamdana Manipur a logo kibu Assembly election shanga Central Working President Apong Pongenarai applicant 20 kubuga NPF hawan mat an candidate ai file kaman kya doko langai. Rising People's Party Technical Education Department dan go post 31 shanga department ai recruitment lela longden kibu ho han songai la shanga langai. Hoba post habu ho NPSC manga longdi jan doko lagwai. Post longdi bu habu ho lecturer 100, demonstrator sat hoba multi-tasking staff MTS sam yon ki. Hoba RPP ai lanbu department dan go chongai ba post habu ho shanga newspaper dan go NPSC do didan yon advertisement longden ki hoba department ai NPSC dan go ai action aki doko chongai gai. Khoi RPP ai NPSC do commission dan go post habu ho aila advertise akam doko phegai. Prime Minister Narendra Modi met Golden Jubilee lam lamdan International Crop Research Institute for Semi-Arid Tropic, ICRISAT lawan Hyderabad a ipugai. Prime Minister ai lamdana ICRISAT ho, bo ngau saugo, lubu kaungek to agriculture soba kaman lasi sustainable yedi la shanga thuyu ko kilabu doko langai. Hawai, Pro Planet People's Movement lawan yaisi hak chak shai dilabu hoba, mat bandau khanai chan chokan kila shanga gai langai. Modi, kaungi ka yaisi hak chak shai bedan go sek mabu shong khonsa onada kibu khaman la shanga, sorkar dan go thedang shanga taman chagan phon nongai go kibu shanga gai langai. Hawai, Union Budget 2022-23 natural farming si digital agriculture shanga nyek chagai phon nongai go kibu shanga langai. Prime Minister ai logo kibu po ngau manga palm oil sector shanga lak lak point ngau hectare a chungai go kilabu hoba sorkar ai food security si nutrition security shanga kai nyek chau mai bu phon nongai go kya doko lagwai. Atako habu ngalang ho News on Air app si AIR News Kohima YouTube channel agai han tik ngaila tik labu. Numang agonggo shangbobu lit sammanga HIV shat kilauji test kamjen. HIV shat kibu nyui shia kibu shaula HIV ashon diko kamanla tekai. Hoba ko shanga treatment tong te kamjen. State kaijambo government moli jam bandoa munam aliko HIV test kambuda. Ngedibu ho Nagaland State AIDS Control Society kuda. Sorkarai bongong lega China sat kubu agibua henyu chanshukan kibishanga ngau janyugai. Henyu ho asat kubu gawana China anuku sau samdani boga thama kap laban ki. Met Lok Sabha le dan go don jongai ba Minister of State for External Affairs V Muraleedharan ai New Delhi ho digibu asat kubu gawan hai kap laban kibu ho asungat labu dago jongai gai. Hawai New Delhi chisibai chalau lamdan vigwa Union Territories Jammu and Kashmir hoba Ladakh ai bu India gawan at hoba lubu gaunge gai India bu sovereignty si territorial integrity la somo kula tambo kilabu dago jongai gai. Hawai LAC Eastern Ladakh New Delhi si bijinai habu gawan shanga diplomatic si military channel shanga ngau juyu bu shanga gai langai. Union Minister Consumer Affairs, Food and Civil Supply Piyush Goyal ai Inland Waterways dan go nyat prominent growth engine development kamla shanga PM Gati Shakti National Master Plan dan go multi nodal connectivity lamnen gi. Hawai met Gaighat Inland Waterways Terminal Patna video conference dan go lamdan hoilet ba ngau janyugai. Lamdana cargo vessel carrying consignment 100 metric tons shausiung kanan kibu Food Corporation of India, FCI dan go Pandu Guwahati do shong 255 kilometer India Bangladesh border te bu lam dan go kanan haula flag off kambugai. Goyal ai Inland Waterways dan go kaungi gai yak bu sai bu on achen kanan pai bu munam pandodo so bu je dogo lawai. Minister ai hambu National Waterways lak state saudolai shanga chinyu gulabu hoba National Waterways ho aila saungau do anik ni chinyu labu dogo lankai. Chief Secretary J Alam ai met department ai kamdan hambu jakshela hoba department ai mangsang nyek jau phola shanga departmental review meeting satkai. Hawai khangbo bu departmental review meeting ho Industries and Commerce Department yua ngau janyugai. Hoba Ministry of MSME, Prime Minister Employment Generation Program, PMEGP, Prime Minister Formalizations of Micro Food Processing Enterprises, PMFME, habu Startup Nagaland lamdan dan go chailai jakshai bu sungba bu shanga gai ngau janyugai. India kaungi ga COVID vaccination drive hoba met sago moli ho legubu crore saungau sau samdogu onan ge. Union Health Ministry ai COVID-19 lim do wap yujong hoba atako teksimen hapu ki bishanga olin ngedigai. Nagaland a met COVID-19 shat bawan hawan mat sau samdo sam labam bu tanggo state a COVID shat bawan labam bu bando sauyon shong kuchin dolai ngau sat nei do sau do ni onan ge. Hoba met hawan mat anjin ngau do ku shat khaga mai bu dan go tau sogo shat khaga mai bu bando sauyon shong kuchin do je ngau sat nei do anjin ngau do nyat sago shat khoi khaga mayan ge. Me bu jalawa COVID shat ai mat lai hai bu dan go state a shat khaga hai bu bando sauyon ngau nyat nei do kuchin do nyat sago hai bu ngalang ge. Tau state a hawan mat ngau nyat nei do kuchin do sat shat kogi khaga hawan mat kuchin do lak COVID hospital a yaban gi hoba hawan mat ngau lak nei do anjin ngau do sat luluai bu jama shat ho tono kogi. India kaungi ka COVID-19 shat ayong hago yang go hogo gi koi dit ko gi bu dan bando ai moli ho tong dilejan hoba nasho si bo anek ngau ga anek sat au ga bu dan shong lagai moli ho didan yugo tong de ledijan. Hoba dau hambu Omicron variant coronavirus shat ke longan gi koi lansan bu gam selai tan sam thenye ga mask khap labu mat si mat ka nga fit lak heyun kijan iksak jan hoba thenya ko kijan. Mang di COVID-19 shat ai di ga sha ko kya la longa National Helpline Number 011 23978046 si 1075, engsi State Helpline Number 1800 345 0019 do call kaman chui la thekai. Tona pengalang han sagwida atako kong nyungalang han maida. State sorkar dang COVID si class ke thik kabu offline classes lela bu shanga sakubu ngakam long dikon gi. February jawe anek ngau ka jagan class jeka sat sago leu bu jam hane mai leba video si phejan anyin samong laula sakubu kilabu. Hoba NPF dang go regional parties dan nok yo shongai mang ang bu degu thang jaman tedang do laula lan gai.